Agbabawi-kayo kadagiti basbasolyo ket mamatikayo. Sumurotkayo iti dalanko, kuna ni Apo. Saanak a nagtalek kenka, intangsitmo, bugbugkotko a pigsa, ket sinangok nga agmaymaysa ti lubong ken ti awisna. Agbabawi-kayo kadagiti basbasolyo ket mamatikayo. Sumurotkayo iti dalanko, kuna ti Apo. Kakabsat, kas a dalan ni Apo Jesus nga agtarigagay a sumurot kenkuana, intay ngarud ita makikaysa kenkuana babaen ti panagkararagtayo iti dalan ti krus. Iti daytoy nga aldaw, ti intensiontayo ket agpaay kadagiti amin nga health workers ken sientista. Intay ikararagan dagiti doctors, nurses, caregivers, medical technologists, amin a trabahador ti salun-at, ken amin nga empleado kadagiti ospital, klinika, ken health units, dagiti scientists, ken dagiti agsuksukisok a mangad-adal ti COVID-19. Tapno masalaknibanda koma iti aniaman a kita ti sakit, ket maaddaanda latta koma ti regget ken natalinaed a rikna nga agserbi a sipapasnek kadagiti tattao. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Agtarigagay a sumurot kaniak, masapul a tallikudanna ti bagina, ibaklayna ti krusna, ket surotennak. Ibaklayna ti krusna, ket surotennak. Ta ti siasinoman a mangipatpateg ti biagna, mapukawnanto. Ngem ti mangyawat ti biagna ken ayat, maisalakandanto. Agtarigagay a sumurot kaniak, masapul a tallikudanna ti bagina, ibaklayna ti krusna, ket surotennak. Ibaklayna ti krusna ket surotennak. Umuna nga estasion, ikeddeng ni Poncio Pilato a matay ni Jesus. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrubbapkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw iti Ebanghelio ni San Juan. Dandani tengnga ti aldaw idi sakbay ti Fiesta ti Paskua. Kinuna ni Pilato kadagiti Judio, "Adtoy ti ariyo." Impukkawda, "Papapataymo! Papapataymo! Pailansam iti krus!" Sinaludsod ni Pilato kadakuada, "Kayatyo kadi a pailansak iti krus ti ariyo?" Simmungbat dagiti panguloen a papadi, "Awan sabali nga arimi no di la ti Emperador." Kalpasanna, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakuada tapno mailansa iti krus. Kararag. Apo Jesus, maysa sigurado a banag a dumteng kadakami ti papatay. Dumteng daytoy kadakami a di masasaan iti maysa nga aldaw. Adda aldaw ti pannakayanakmi. Ammomi daytoy, ngem saanmi nga ammo ti aldaw nga ipapataymi. No kanayon koma, silalagipkami nga ti maysa nga aldaw, dumtengto daytoy nga ipapataymi. Agbiagkam koma nga inaldaw a sipapasnek, agingga dumteng ti pupusaymi. Tunggal aldaw, mabigbigmi dagiti sagut ken parabur nga ipaaymo. Tunggal aldaw ket napateg ken maipapati ti panangipategmi kadagiti gundaway ken kanito ti panagayat kenka ken ti pada a tao. Tulongannakami nga agbiag a naimbag ken nasantoan. Jesus a nailansa iti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, ti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. Apo Jesus nga Arimi, puon biag ken salakanmi, sika ti pagyamananmi, sika ti pagrukbabanmi. Isaknapmo ti pagariam kadagiti amin nga ayan, tapno inkam masarakan ti piaragsak ken salakan. Maikadua nga estasion, baklayen ni Jesus ti nadagsen a krus. Daydayawendaka, O Apomi Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti Ebanghelio ni San Marcos. Idi nalpasda a nagang-angawan, inikkatda ti nalabaga a kagay. Imbadoda met laeng kenkuana ti pagan-anayna, sada inruar tapno ilansada iti krus. Kararag. Apo Jesus, inannugotmo, inakom ken imbaklaymo kadagita abagam ti dagsen ti krus, ken dagiti amin a pakadagsenanmi. Ikkannakam ti pigsami nga agtultuloy nga agdaliasat iti daytoy a biag, tapno saankami a maupay ken agkapsut ti uray ania a dumteng a pakasuotan. Sapay koma ta tulonganmi a rayaten ken saranayenmi dagiti dadduma tapno maanduranda dagiti pakasuotan ken pakatuokan ti panagbiagda, a dinto mangparmek ti ragsak ti panagbiag. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. O Apomi a Jesus, Naidam ti ayatmo. Nangiwaragawag kinapudno. Ikkannakami kadi tured ayatmo a nasudi. Punasem kad ti kinadakesmi, iti krusmo sumurotkami. Maikatlo nga estasion. Maidaramudom ni Jesus ti umuna a gundaway. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti libro ni Profeta Isaias. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasoltayo, nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramidtayo. Nawayawayaantayo gapu ti dusa a sinagabana. Naagasantayo gapu ti pannakasaplitna. Kararag. Apo Jesus, no madalebkami, ket naupay ken napukawen ti namnamami, mariknami koma ti kinaasidegmo kadakami, mangawit kadagiti pakadagsenanmi ken mangted pigsa kadakami, tapno makabangonkami ket tumakder ken magnakami manen. Aramidem a nadungngo ti pusomi kadagiti madaleb iti nadagsen daytoy a krus. Itdem kadakami ti napabaro ti nadiosan nga ayat ken pannakipagrikna ken pannakikaysa. Nasged koma latta ti tarigagaymi ti nasantoan a panagbiag. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. Agbabawikayo kadagiti basbasolyo, ket mamatikayo, sumurotkayo iti dalanko, kuna ti Apo. Saanak a nagtalek kenka, intangsitmo, bukbukotko a pigsa, ket sinangok nga agmaymaysa ti lubong ken ti awisna. Agbabawikayo kadagiti basbasolyo, ket mamatikayo, sumurotkayo iti dalanko, kuna ti Apo. Maikapat nga estasion, masabet ni Jesus ni Birhen Santa Maria nga inana. Daydayawendaka, O Apomi nga Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu iti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti libro ni Profeta Isaias. Liwliwaenkayto idiay Jerusalem a kas ti panangliwliwa ti maysa nga ina iti anakna. Kararag. Inarakop ni Apo Dios amin a panagsagaba idi nasabat ni Jesus ni Maria nga inana. Ni Jesus ti ladawan ti tunggal mapukaw nga ubing sakbay a maipasngay. Ni Maria ti ladawan ti tunggal nagannak nga agladladingit iti napukaw nga anak. Pimmusay sakbay wenno apaman a maipasngay. Apo, addaka kadi iti sidong dagiti maiwawa wenno mayadayo kadagiti ay-ayatenda? Kabayatan daytoy nga pandemia, pabaruem ti langenlangen ti tunggal pamilia. Pukawem dagiti nagbabaetanda ket mabukel ti nasingsinged a langenlangen iti tunggal kaamaan. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. Ti panagiinnayat marikna ni Cristo. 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 Ti panagpipinnatek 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 marikna ni Cristo. Maikalima nga estasion, tulongan ni Simon a taga-Cirene ni Jesus a mangbaklay iti krus. Daydayawendaka, O Apomi nga Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw manipud ti Ebanghelio ni San Lucas. Impanaw dagiti soldado ni Jesus. Iti dalan, nasabetda ti maysa nga lalaki nga agnagan Simon a taga-Cirene, a naggapu iti away ket agturong iti siudad. Tiniliwda ket impabaklayda kenkuana ti krus sada impasaruno ken ni Jesus. Kararag. Apo Jesus, sapay koma ta saanak nga agguding nga umawat iti tulong no agkasapulannak, ket sidaddaanak koma met a mangipaay no adda agkasapulan. Sapay koma ta ti pannakasapulmi ti tunggal maysa ket agbalin a taudan ti ragsakmi ken gundaway ti parabur nga ad-adda a mangbukel kadakami kas maymaysa a kagimongan iti ayat. Idawdawatanmi dagiti dadaulo ti gobierno, dodoktor ken amin a trabahador iti salun-at, papadi, kuerpo iti polisia, fuersa ti militar ken amin a makasapul ti grasiam iti daytoy a kanito. Dawatenmi, Apo, a pagsardengem iti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. Aniaman nga aramidenyo, kanunumnuan a kakabsatko, dayta a ket aramidenyo, wen aramidenyo kaniak. Idi nabisinanak ti dakmanda, pinakal. Idi mawawak ti danum, di dakman la pinainum. Aniaman nga aramidenyo, kanunumnuan a kakabsatko, dayta a ket aramidenyo, wen aramidenyo kaniak. Maikanem nga estasion. Punasan ni Veronica ti rupa ni Jesus. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti Ebanghelio kas insurat ni San Marcos. Ngem kinuna ni Jesus, "Baybay-anyo. Apay a babalawenyo? Nasayaat unay ti inaramidna kaniak. Kankanayon nga adda dagiti napanglaw iti dennayo, ket uray ania a kanito matulonganyo ida. Ngem saan a kankanayon nga addaak iti arpadyo." Inaramidna ti kabaelanna. Sinapsapoanna toy bagik a maisagana iti pannakaitanem. Kinapudnona, kunak kadakayo, sadinoman iti entero a lubong a pakaikasabaanto ti Naimbag a Damag, masarsaritanto ti inaramid daytoy a babai a pakalaglagipan kenkuana. Kararag. Apo Jesus, makakitaak koma a kas kenka, itdem kaniak ti panangaasim, isem iti naraniag a rupam, tapno mailasag koma kaniak ti di agsarday a dungngo ken pammategmo. Naalibtakak koma a mangtaming kadagiti makikuskuspil ken saan a mabigbigbeg, ken saan a maikaskaso, ken maas-asikaso. Tulongak koma ida iti panangbigbigko a kakabsatko ida, ket nakiranudda iti kinatan-okmo. Agdawatkami iti naisangsangayan a grasia para kadagiti kamkameng ti pamiliami, ub-ubbing, babbaket, lallakay a masaksakit. Idawdawatanmi dagiti addaan ken awanan panggedan, ken ti amin a kasapulan dagiti awanan. Dawatenmi, Apo, a pagsardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasingpet nga agserbi iti iglesiam. Sika laeng, Apo, dinnak pagkamangan, agtalekak kenka, makikaysa kenka. Sika laeng, Apo, dinnak pagkamangan, toy biagko, sagut kimom. Sika laeng, Cristo, dinnak pagkamangan, Agtalekak kenka, makikaysa kenka, sika laeng, Cristo, dinnak pagkamangan toy biagko, sagut kimong. Sika laeng, kabsat, dinnak pagkamangan, agtalekak kenka, makikaysa kenka, sika laeng, kabsat, dinnak pagkamangan toy biagko, sagut kimong. Maikapito nga estasion, maitiklem ni Jesus iti maikadua a gundaway. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti surat kadagiti Hebreo. Ngarud, masapulko a pudpudno a maipada dagiti kakabsatna, tapno agbalin a napudpudno ken naasi a Kangatoan a Padi iti panagserbina iti Dios. Iti kasta, pakawanen ti Dios dagiti basol ti tao. Ita, matulonganna dagiti masulisog agsipud ta isu a mismo nasulisog ken nagsagsagaba. Kararag. Apo Jesus, bangonennak kadi no marikriknak a diakon kabaelan pay ti bumangon iti pannakaidaramudomko kadagiti kanito ti panagbiagko nga inglugesnak ti bagyo, ti nadagsen a parikut ken krisis, ket awanen ti pigsa ken tibkerko nga agtultuloy iti panagdaliasatko iti biag. Ipaaymo a maamirisko ti naandur ken napigsa nga Anak ti Dios. Bataken a tibayen ken tarabayannakto agingga a makagtengak iti pagtaengan ti Dios. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. Jesus, pakawanennak iti nagbasolak, dinak kad baybay-an nga sumiasit dalan. Siakon ti agbabawi iti nagbasolak. Jesus, pakawanennak iti nagbasolak. Jesus, pakawanennak iti nagbasolak kadagiti kaaduan, kabusor ken pagayam. Siakon ti agbabawi iti nagbasolak. Jesus, pakawanennak iti nagbasolak. Jesus, pakawanennak iti nagbasolak kadagiti kakabsat, pamilia ken karubak. Siakon ti agbabawi iti nagbasolak. Jesus, pakawanennak iti nagbasolak. Maikawalo nga estasion, masabat ni Jesus dagiti babbai ti Jerusalem. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrubbuatkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa naadaw ti Ebanghelio ni San Lucas. Adu a tattao ti simmurot ken ni Jesus. Sumagmamano kadakuada ti babbai. Sangsangitan ken dungdung-awanda ni Jesus. Tinaliawna ida ket kinunana, "Babbai a taga-Jerusalem, didak sangsangitan. Dagiti bagbagiyo ken dagiti annakyo ketdi ti sangitanyo. Ta umasidegen dagiti aldaw a panagkunanto dagiti tattao, 'Nagasat dagiti babbai a di nagan-anak, di nagsikog, ken di nagpasuso.'" Kararag. Apo Jesus, ikkanak kadi ti puso a naglasag tapno makipagragsakak kadagiti agragragsak, ket makipagladingitak kadagiti agladladingit. Ikkatem ti kinamanagimbubukodko a mangyad-adayo kaniak ti padak a tao, tapno makikaysa ken makipagriknaak ti panagbiagda. Siwawayawaya nga agtignay ti sidongda babaen ti awanan panaginkukuna a kinamanagparaburmo. Kawesennakami ti kabal ti panangsalaknibmo. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansay ti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, ti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. Intayon ken ni Jesus iruknoy daytoy bagi, pusona a naayat. Dayawen, di agressat, Jesus, kenka iserbimi daytoy puso ken bagimi. Jesus, kenka iserbimi daytoy puso ken bagimi. O Jesus a mannakabalin, toy daga sika taklin a mangted ti nawadwad a pigsa iti pegkat. Jesus, kenka iserbimi daytoy puso ken bagimi. Jesus, kenka iserbimi daytoy puso ken bagimi. Maikasiam nga estasion. Maitikleb ni Jesus ti maikatlo a gundaway. Daydayawendaka, O Apomi Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti maikadua a libro ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Namitlo a nagdawatak ti Apo nga ikkatenna kaniak daytoy, ngem insungbatna kaniak, "Umanayen kenka ti paraburko, ta napigpigsa ti pannakabalinko no nakapsutka." Ngarud, maragsakanak unay a mangitangsit ti aniaman a kinakapsutko tapno mariknak ti pannalaknib ti pannakabalin ni Cristo. Kararag. Apo Jesus, kalpasan ti adu ti pannakaitikleb, pannakaidaramudom, pannakaidugmam iti dana ti panagbiagko, Dimokad ipalubos a mapukawko ti namnamak ket maupayak ti panagturong iti ragsak nga agnanayon ken kinasanto ti panagbiag. Addaka la ketdi iti sidongko. Saannak a nailunod iti nakas-ang a panagtalinaedko iti kapitakan, gapu iti di agsarday a panagulit-ulitko kadagiti biddut ken basbasolko. Lunggak koma ti grasiam manipud iti let-ang toy pusok. Itdemka ti panangibaruanan uray itan. Tulongam dagiti tattaom a bumangon, ket maamirisda dagiti bambanag iti labes ti natan-oan, ket makitada ti naespirituan nga anag dagiti paspasamak ken pagteng iti agdama. Dawatenmi, Apo, a pagsardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. Apo, mariknadaka. Apo, mariknadaka. Intedmo ti biagmo ken ayatmo. Apo, mariknadaka. Ti agbiag ket matay, ti agragsak agliday, ti agbiag masapul nga agayat. Ti agbiag agtalek makisao ti Apo, agkanta, agrukbab iti Dios. Maika-10 nga estasion. Uksubenda ti pagan-anay ni Jesus. Daydayawendaka, O Apomi Jesu-Cristo, ket agrukbabkami kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo ti lubong. Ti maibasa, naadaw ti libro dagiti Salmo. O Apok, saanak kadi a panawan, umaynak ispalen, darasennak a tulongan. Kararag. Apo Jesus, agbutengak a makitadak dagiti minamauyong a pagdandanagak. Kasta pay dagiti nalimit a biddutko. Mabainak ket kayatko ti aglimming a kas kada Adan ken Eva. Ngem gapu kadakami, nauksubanka, ket lamolamoka a kinatkatawaan ti sangalubongan. Liwliwaem, Apo, dagiti malalais. Pangngaasim ta kawesannak iti ayatmo. Kawesam ti sangataw-an babaen ti pagan-anay ti ayatmo. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. No tarigagaymo ti umuna, agserbika iti amin a parsua, rigat ken tuok, ibturam ida. Inka idaton iti Dios Ama. No tarigagaymo ti umuna, awitem ngarud ti krusna nga agpaay ti kakabsatna. Tapno kinadakes mapukawda. Agserbikayo ngarud ti nagan ti Apo. Agbabawikayo, mamatikayo. No tarigagaymo ti umuna, Awitem ngarud ti krusna nga agpaay ti kakabsatna, tapno kinadakes mapukawda. Maika-11 nga estasion. Mailansa ni Jesus iti krus. Daydayawendaka, O Apomi Jesu-Cristo, ket agrubbuatkan kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti nasantoan nga ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Idi dimtengda iti lugar a managan Bangabanga, inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met ti dua a kriminal, maysa iti makannawan ket ti sabali iti makanigit ni Jesus. Kararag. Apo Jesus, kasla napno ti namnama ken kari ti panagbiagmo, ngem nakakalkaldaang ta nagpatingga iti nakababain a pannakailansam iti krus. Arakupem kadi dagiti kasla langada iti awan kaes-eskanna a binanagda iti panagbiagda. Dagiti kas man la awan ti serbida no di ket buong ti ulo ken parikut ditoy lubong. Ket kas iti kaasidegmo kadakami kadagitoy nasipnget a panawen ti panagbiagmi, sapay koma ta makiranudkami iti gloria ti panagungarmo. Kas iti isusurotmi iti dalan ti krusmo, tulongannakami a makaripirip iti lawag iti ngudo ti usok ti panagungar. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasiannakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. O Apo Jesus, umayka, ditoy pusok agnaedka. Ikutam toy biagko ken kararuak, tapno diakto maisina kenka. Iturongnak kad, O Apo, tarabayem a la daytoy numo, tapno agserbiak a sipupudno, agingga't tungpal toy biagko. Ta ti ayatmo isu, Apo, ti biagko, ket ti aasim isu, Apo, ti kiredko, ket ti bilinmo isu, Apo, ti bagnosko nga agturong kinapudno. Ta ti ayatmo isu, Apo, ti biagko, ket ti aasim isu, Apo, ti kiredko, ket ti bilinmo isu, Apo, ti bagnosko nga agturong kinapudno. Maika-12 nga estasion. Matay ni Jesus. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo ti lubong. Ti maibasa, naadaw ti Ebanghelio ni San Marcos. Iti alas 3 iti malem, impukkaw ni Jesus, "Eli, Eli, lama sabactani?" Kayatna a sawen, "Diosko, Diosko, apay a binaybay-annak?" Kararag. Apo Jesus, kadkaduaem ket andingayennakam kadi iti oras ti ipapataymi. Sapay koma ta dagiti maipagarup a binaybay-an idan ti Dios ket mariknada ti adda ad-adda a kinaasideg ti Apo kadakuada a dida pulos impagpagarup. Sapay koma ta dagiti maipagarup ken mamati nga awan ti Dios ket masarakanda ti nasinged a kaaddana. Sakbay ti pupusaymi, samayennakami tapno masupapakanmi dagiti basbasolmi, tapno makapagsaganakami a nasayaat iti pannakaukommi iti sasalangmi iti Apo. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo. Iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. Jesus a naimbag unay, nagbasolak kenka, pakawanennak, Apo, Apo, mangngaasika. Asino saan nga agsangit a makakita kenka? Ti tengnga taga ken langit nga iti krus ilalansa. Bato a pamulinawen ti naglas-ud ken limmukong, ta iti tukod ti barukong ti addaan kasta a rikna. Jesus a naimbag unay, nagbasolak kenka, pakawanennak, Apo, Apo, mangngaasika. Maika-13 nga estasion. Maibaba ni Jesus manipud iti krus. Daydayawendaka, O Apomi a Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti Ebanghelio kas insurat ni San Juan. Agsipud ta aldaw iti panaginana idi, dinawat dagiti agtuturay a Judio ken ni Pilato a matukkol dagiti saka dagiti nailansa ken maikkat dagiti bagida kadagiti krus. Dinawatda daytoy ta dida kayat a mabati dagiti bangkay kadagiti krus iti aldaw a panaginana. Ta inaysangsangayan dayta mapasungad nga aldaw. Apo Jesus, itan, ibabadaka iti krus ket agbugsotka iti takiag dagiti mangay-ayat kenka, ta nagtalinaed agingga ti panungpalan. Sapay koma ta addankam tured nga agtalinaed a sipupudno kenka uray pay narigat, narikut ken nadagsen. Ipaaymo kadi nga agtalinaedkami a napudpudno kadagiti ay-ayatenmi, uray awan ti maawatmi a kasukat ken subadna. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa ti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo. Iti nasisingpet nga agserbi ti iglesiam. Mangisalakan, Cristo Dios, amin ti langit dayawendaka. Ibunannak dakdakkel nga ayatmo, ti dagup amin a pinarsua, Cristo nga Ari, siksika. Ti pagtamdanmi ditoy daga, Aridaka nga nga isina kenka. Ita aywanmo, inkam italek toy sinupotmo a kararuak, Cristo nga Ari, siksika. Ti pagtamdanmi ditoy daga, Aridaka nga agnana. Ayon. Maika-14 nga estasion, maitanem ni Jesus. Daydayawendaka, O Apomi Jesu-Cristo, ket agrukbabkam kenka. Ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Ti maibasa, naadaw ti Ebanghelio kas insurat ni San Mateo. Inala ngarud ni Jose ti bangkay ni Jesus. Binungonna iti baro a linen a lupot, ket inkabilna iti tanem a nangikungkong iti bato nga agpaay koma kenkuana. Kararag. Apo Jesus, itan naitabonkan iti tanem. Aginanakami koma ita ayatmo. Sitatalged nga uray saan a nabatad no ania ti dumteng a masakbayan. Agtalekkami ti dungngo ken pammateg ti Ama. Itdemkad kadakami ta agtalinaed ti kinaandurmi, agingga nga awatenmi ti awag ti pannakaayabmi nga agturong iti awan pagkuranganna a panagbiag. Ita kinaimbagmo, pagkalmaem dagiti pagbutbutngan ken pagdandanaganmi. Papigsaem ti pammati, namnama, ken nadiosan a panagayatmi. Dawatenmi, Apo, a pasardengem ti pandemia. Amen. Jesus a nailansa iti krus. Kaasiannakami. Mangibaonka, Apo. Iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. Kaasiam, Apo, kaasiam, daytoy ilimi. Dinakam gurguraen nga agnanayon. Apo, indengannakam, ket kaasiannakam, ta piman kenka nagbasolkami. Sakiten daytoy pusomi ti kinadakes ti gapuananmi. Kaasiam, Apo, kaasiam, daytoy ilimi. Dinakam gurguraen nga agnanayon. Oratio Imperata, agpaay ti pannakaikanawa manipud iti 2019 novel coronavirus. Managayat ken manangaasi nga Ama, agkamangkami kenka iti nakaro a pakasapulanmi. Ikanawannakami kadi iti COVID-19 virus a mangparparigat kadakami, ken nakaigapuan payen ti ipapatay ti adu a tattao. Dawatenmi nga aywanannakam kad a siayat ket babaen ita makapaimbag nga imam, pukawem ti panagbutengmi iti sakit ken patay, pasubliem ti namnamami, ket patibkerem iti pammatimi. Dawatenmi ti panangtarabaymo kadagiti tattao a nakaipannongan iti panangbirok iti agas daytoy a sakit, ken ti pannakaputed iti panagwarasna. Pagyamanandaka iti bakuna a naparnuay ket nagbalin gapu met laeng ti panangidalan ti pannakabalinmo. Tarabayem ti panangaramatmi kadagitoy a bakuna tapno agsardengen iti pandemia ditoy pagilianmi. Idawdawatanmi dagiti amin a trabahador ti salun-at tapno taripatuenda iti umiso ken napnoan dungngo dagiti masakit. Itdemkad kadakuada ti salun-at ti panunot ken bagida. Papigsaem ti panangikumitda iti bagbagida iti annongenda. Ikanawam ida iti sakit. Idawdawatanmi dagiti agsagsagaba iti daytoy a sakit, sapay koma ta umimbagdan. Salaknibam dagiti mangtartaripato kadakuada. Itdem ti agnanayon a panaginana kadagiti pimmusayen. Paraburannakam kadi ita grasiam kadagitoy narikut a panawen, tapno makapagserbikami para iti pagimbagan ti amin, ken tapno makatulongkami kadagiti agkasapulan. Sapay koma ta gapu ti panagsisinnakit ken panagipagriknami iti tunggal maysa, ket aglabasto daytoy a krisis, ket idalannakami nga agturong ti panagbalbaliw ken kinasanto. Dawatenmi daytoy gapu ken Cristo nga Anakmo ken Apomi, isu a makipagbiag ken makipag-ari kenka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Kumamangkami kenka iti pannaglaknibmo, O Nasantoan nga Ina ti Dios. Dimo kad paayen dagiti karkararagmi, dakami nga adda iti nakaro a pakasuotan, ngem ikanawannakami ketdi iti amin a pagpeggadan, O nagloriaan ken nainggasatan a Birhen. Birhen Santa Maria, apia dagiti masakit, ikakaasinakami. San Jose, ikakaasinakami. San Rafael Arkanghel, ikakaasinakami. San Roque, ikakaasinakami. San Lorenzo Ruiz, ikakaasinakami. San Pedro Calungsod, ikakaasinakami. San Agustin, ikakaasinakami. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. Kararag ni Santo Papa Francisco ken ni Apo Santa Maria iti tiempo ti pandemia a COVID-19. O Maria, silawka ti dalanmi, maysaka a senyal ti pannakaisalakan ken namnama. Italekmi ti bagbagimi kenka a salun-at dagiti masakit, ta iti sakaanan ti krus, nakikaysaka kadagiti sinagaba ni Jesus a saem ken tuok, ket nagtalinaedka a natibker iti pammati. Sika a salakan dagiti Romano, ammom dagiti pakasapulanmi, ket sinanamakami nga ipaaymo daytoy tapno kas idiay Cana ti Galilea, agsublikami nga agrambak ken agragsak, kalpasan daytoy a tiempo ti pannakasuot. Tulongannakami kadi, Ina ti nadiosan nga ayat, a sumurot iti pagayatan ti Ama, ken mangtungpal iti ibaga ni Apo Jesus, a nangakem kadagiti sagabaenmi ken nangbaklay kadagiti ladingitmi, tapno iturongnakami babaen ti krus iti ragsak ti panagungarna. Amen. Iti pannalaknibmo, kumamangkami kenka, Nasantoan nga Ina ti Dios. Dimo kad paayen dagiti karkararagmi, dakami nga adda iti nakaro a pakasuotan, ngem ikanawannakami ketdi iti amin a pagpeggadan, O nagloriaan ken nainggasatan a Birhen. Kararag ken Santo Papa Francisco ken San Jose. Salluadam, O Nasantoan nga Agaywan ti pagilianmi. Silawam dagiti nakaipaakman ti annongen agpaay ti sapasap a pagimbagan, tapno maammoanda a kas iti pannakaammom no kasano ti panangaywanda kadagiti naitalek kadakuada. Itdem ti kinalaing ti pannakaammo kadagiti agsapsapul ti maiyataday a wagas agpaay iti salun-at ken pagimbagan dagiti kakabsatmi. Patibkerem dagiti agserserbi agpaay ti pagimbagan ti padada a tao nga agkasapulan. Uray pay agpeggad ti bukodda a biag ken salun-at. Dagiti volunteers, nurses, doctors nga adda iti lungalong ti pannakataripato dagiti masakit. Bendisionam, O San Jose, ti Iglesia. Manipud kadagiti ministrona, aramidem kadi ti Iglesiam nga agbalin a senyal ken instrumento ti lawag ken kinaimbagmo. Tarabayem, O San Jose, dagiti pamiliami. Iti nainkararagan a kinaulimek, pataudem iti panagtutunos ti nagbaetan kadagiti nagannak ken annakda. tapno naisangsangayan a wagas kadagiti ubbing. Ta ginayonen ket manipud kinaagmaymaysa ken liday dagiti babbaket ken lallakay. Ipaay kadi nga awan ti mabaybay-an kadakuada iti ladingit ken pannakaupay. Liwliwaem dagiti nakapsut unay, patibkerem dagiti nagbiddut, babaetmo dagiti napanglaw, iti sidong ni Birhen nga Ina, ipakpakaasim iti Apo a wayawayaanda ti sangalubongan manipud ti aniaman a kita ti sakit. Amen. Agpaay ti panggep ni Santo Papa. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakami ti aldaw ditoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi, a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot iti sulisog, isalakannakam ket iti dakes. Ave Maria, napnoka iti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Amen. Gloria iti Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Mangibaonka, Apo, iti nasisingpet nga agserbi iti iglesiam. Ti Apo adda koma kadakayo. Bendisionnakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Pagaraymandaka, O Jesus, ket daydayawendaka, ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong. Kaasiannak, O Dios, a kas iti kadakel ti asim, ken kas iti kaadu ti dungngom, punasem dagiti kinadangkesko. Dalusannak unay ti kinagulipko, ket hugasannak kadagiti basbasolko. Pagaraymandaka, O Jesus, ken daydayawendaka, ta gapu ti nasantoan a krusmo, insalakanmo toy lubong.